Нӕ абоны ныхасы сӕр ахуырады ӕмвӕзад. Ацы къабаз у уӕрӕх ӕмӕ ахсджиаг, агуры уӕлдай цӕстдард. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарын хъӕуы, абон цы бындур ӕвӕрӕм, уый фидӕны мӕсыг у. Нӕ фидӕн та сты кӕстӕртӕ. Цӕуыл сахуыр кӕнын хъӕуы, уый фӕдзӕхстгонд у. Ууыл дзуры нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Бӕлвырд хӕслӕвӕрдтӕ радта йӕ ныстуаны ӕмӕ Мӕнӕ сахат размӕ бӕрнон кусджытимӕ цы ӕмбырд сарӕзтам нӕ иннӕ студийы, уым дӕр ӕрцыдысты ахӕм хъуыдымӕ. Куыд нӕ бон у, афтӕ ахуырады къабазы хъӕуы архайын ӕмӕ йыл кусӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ацы аз ахуырадон объекттӕ нӕ республикӕйы зынгӕ фӕфылдӕр сты. Сӕйраг горӕтты, районты, хъӕуты сарӕзтой скъолатӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуыргӕнӕндӕттӕ. Ӕмӕ уый нырма ницы у, ноджы фылдӕр ма сӕ кӕнынц. Ацы аз дӕр Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзӕн цалцӕджы фӕстӕ скъола, районты сараздзысты ног рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ ма ӕндӕр ахуырадон объекттӕ дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуынц, уый ӕнӕрынцайгӕ алы хатт бӕрӕг кӕны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Абон дӕр уыдис кусӕг балцы республикӕйы районты. Федта ахсджиаг социалон объектты арӕзтадтӕ. Разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый уын радзурдзӕн ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Тускъаты Таймураз йӕ кусӕг балц райдыдта Дзӕуджыхъӕуы нудӕсӕм микрорайоны федералон программӕмӕ гӕсгӕ цы ног скъола аразынц, уымӕй. Арӕзтадон куыстытӕ дзы фӕнд кӕнынц майы мӕймӕ фӕуын. Федералон бюджетӕй сын радих кодтой 740 милуан сомы. Ацы ахуыргӕнӕндоны руаджы хӕстӕг скъолаты сывӕллӕттӕ дыгай сменӕгай нал ахуыр кӕндзысты. Проектмӕ гӕсгӕ скъолайы уыдзӕн дыууӕ спортивон залы волейболӕй ӕмӕ баскетболӕй хъазӕн фӕзтимӕ. Ацы скъола уыдзӕн фыццаг сентябры скӕндзыстӕм ӕй. Ӕртӕккӕ фыццаг этажы скодтам. Кусӕм. Шалахордзауджы Евгений Саша ас 1100 человек. Хорз. Куыстытӕ куыд цӕуынц рӕстӕгмӕ гӕсгӕ йафут? Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ о, цӕуӕм. Нырма ӕййафӕм. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кодта Мичурины хъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтад. Сабитӕ фылдӕр рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууынц Ӕрыдоны районы. Ам сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Ныртӕккӕ дзы амайынц дыккӕгӕм уӕладзыг. Ацы объект дӕр федералон программӕмӕ гӕсгӕ аразынц. Бюджетӕй ацы хъуыддагӕн радих кодтой 100 милуан сомы. Детский сад аразӕм 120 сывӕллонӕн у расидӕны. Фӕудӕй хъуамӕ графиктӕм гӕсгӕ нын сӕ азы кӕронмӕ, фӕлӕ куыстытӕм ӕмӕ гӕсгӕ сентябрмӕ хъуамӕ фӕуӕм. Цыппурмӕ йӕ опережать кӕнӕм. Сывӕллӕтты райсджын уже, нӕ? О, уже цӕттӕ уыдзӕни сентябрмӕ. Ӕрыдоны районы рынчындоны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланимӕ. Ам куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд азы сӕрды. Объект сцӕттӕ уыдзӕн ацы аз июны мӕй. Рацарӕзты фӕстӕ медицинон уагдоны гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Уымӕй уӕлдай ма дзы кусдзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ дӕр. Ачы бон фӕедтан цалдӕр объекти горӕти кӕнӕн устур скъола. Мин ахурдзауи ка райсӕй, ма нӕуӕг анзи, мӕнӕ ахур анзи ечи кӕстӕр фӕсевӕд нӕуӕг скъолай ахур кӕндзӕнцӕ. Районтӕмӕ дӕр рацудан, мӕнӕ Ӕрдони кӕнӕн цалцӕг больницӕ, ма дӕр дууӕ ӕртӕмей фӕсте цӕттӕ уодзӕй, ма хестӕрӕй дӕр, кӕстӕрӕй дӕр ардӕмӕ цӕудзӕнцӕ ма сӕ ӕнӕнездзийнадӕ хуӕздӕр кӕндзӕнӕй. Мичурин дӕр фӕййидтан нӕуӕг сувӕллон рӕвдауӕндонӕ ма дӕр гъӕуама ачи анзи кӕронмӕ конд ӕрцӕуа. Ма кустмӕ гӕсгӕ ба гъӕуама мӕнӕ нӕуӕг ахури анз ку райдайа, уӕдмӕ гъӕуама Мичурини кӕстӕр фӕсевӕд ечи сувӕллон рӕвдауӕндонӕмӕ бацӕуонцӕ. Нӕ сӕйраг куст ба цӕмӕй нӕ адӕни уавӕр ка республики сӕйраг сахари ка цӕруй, гъӕути ка цӕруй, уонӕн гъӕуама сӕ царди уавӕртӕ фӕххуӕздӕр уонцӕ ма хеубӕл еумӕйагӕй архайӕн. Тускъаты Таймураз ма федта Мӕздӕджы районы Троицкӕйы хъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ цы уӕлӕмхасӕн бӕстыхай аразынц, уый дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан. Ахӕм хабӕрттӕ.